COVID is the only instance where oxygen is required. Oxygen could be required in mostly all serious medical conditions and emergencies where there is breathlessness and respiratory problem. We even learned that a few puffs of pure oxygen could keep us younger and the skin glow. Pure oxygen keep the children more active and brighter. Dr. Oxygen generator does not need battery or electricity and has a long shelf life. Dr. Oxygen, a small analyte gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must-have. Ka jingpen kha ya ka distrik Thamai hapo ka jela daki bor sarkar ban penlong distrik ya ka Mairang Civil Sub Division kala penlong ru ya ki we gi than ki bakentup ya gi administrative unit bat ki civil sub division ban bu ya ka jingpen kan mau hakamat ki bor sarkar ban kentiu kerdan no ya ki khnang ba onang la ban kentiu ya ka roi kapar bat ka bha ka miat jong ka than bat ka bolong ru ka jingkiu ha ka roi kapar hapo ka jela. Ka kenhun ginong yalam barat ba jong ka them ribhoi ka balatip kum ka ribhoi dorbar kala penlong ya ka jing ya kendu ba kerpang menta ka sngi na ka banta ban ya mir jengmut bat ban penkan mauru ya ki jing dawa jong ka dorbar sa ki bor sarkar ban kentiu kerdan no ya ka pathar khma administrative unit ka balayo na du ka santarik ubnai September 2000 khandai spa phrapu khandai ka ba menta kala adap hadu live ars nem bat ka bala kentup ru hadu shispa henry pautli kisnong. Ki nong yalam kane ka kenhun ki bakentup ya uba RR Magdo uba RB Shadab bat uba TR Malai haba ai jingkren hakilat pathai khubor menta kasngi kila penpau ya kejing khublei ka ba kerpang ya ka sarkar jela ka balong hapo ka jingelam jong konrad ke sangma kum chief minister ba kilala ban kentiu kerdan ya ka Mairang Civil Sub Division syaga distrik Bapura. Kila penpau ru ba ka ribhoi dorbar kebu ya ka jingpen kan mau syaki bor sarkar ban kentiu no ya ka pathar khma administrative unit syaka civil sub division namar kumba ka longhi ka ribhoi dorbar kalbu ya ka ne ka jingdawa ka bala slemba ka balong ru ba ka thanhi baro ka wei kala don kam e ban kentiu syaka civil sub division. Ha kene ka jingelang ka bala penlong menta ka sngi ha office trikam jong ka ribhoi dorbar la yadon lang na du unong yalam barat ba ka district ribhoi umahe Dr. Didi Lapang ubalong UMLA barim ka nongpo constituency ubalong ru chief minister barim ka sarkar jela nangta uba Charles Marngar ubadi UMDC ka Mauhti constituency uba Otril Pamsyong ubadi UMDC barim ka Mauhti constituency ki nongkit kam ki bahakmat jong ka ribhoi dorbar ki bakentup ya uba RR Makdo ubadi chairman uba RB Shadam ubadi general secretary uba TR Malai bat kiwei. Tingi don kawai ka kam ya kaman pan pau pan sengau pan sengap lumba jong pi bahadin bangila ya konsult dan nila ya keren bat ki riurang ba kinong ya pranong yalam jong kariboi dorbar ni kawai ka jingmut ban pan pau ya jing sengau kemen ba sarkar kan mengilak bentuk mengilak kan kebor bahkan upgrade no ya ka Mairang Civil Subdivision saka district tingin om da kumai kum kariboi brilung ka musunong yung kariboi mala yok mateng ya kini district tinggal hunman tingin penpau ya kini sengamu yung sarkar patay kini ka district ya ka Mairang Subdivision bat ha keju ko por ni ai ko jing kerku berdo ni tibok yang makan ya sekan semua dah keju ko por ni dan ru mengi naga riboi dorbar ka dan ko isu ka bangilaken sa sarkar la slemba na du ka snam kat kendai spa ka bukundai ka balayo ikene ka administrative unit bat tangi klem song thai hi kum guru boiler bar bat ki bril jong kateka administrative unit bedan katan jirang ino sakma ban ya kepat jaga sarkar bukan ya kini ki ban penting terdanyo administrative unit ini syak sat tena bapor ngilai kren ong tingim namut ban ong ban namar palayo kita kuwi dengir ngide benyo tendengi su dan hok pat dan
Kumbau Presiden jengi ulai lam cekman. Haka jengi dei bata jengi bentuk minta kesini. Katu kenengut nak minta nega kam ke bekrau ke barat ba. Iban spesial kendiat haka jengi dei bata nega pathar kama administrative unit. Kaba ngilayo nadu ka santarik usap tembar si ajar kendai sepak prabu kendai. Bada keng nadu ka santarik jong kenai September prabu kendai hadu menta kane ka administrative unit peladuan lai ku art legisnam. Legisnam ki bahap hapo jong kane ka administrative unit kat kum kane ka order. Kabana DC office kila issue nadu legisnam silong kumne. Hakan nongpo leadership kidon kat lai legisnam. Hakan melim leadership kidon san penio legisnam. Hakan nong klaus leadership kidon lai pu kendai legisnam. Haka soyong simship kidon kat art ligi senang. Haka jirang simship kidon arko ligi senang. Haka nongspung simship kidon kat saut ligi senang. Haka mariau simship kidon art ligi senang. Bada kenglang ya ligi senang barok bada nako jong kaneka administrative unit kidon chispa ndri punyau tuli. But ni penpau jung sunguru yang ka Western Riboy Dorbar kebalang ba jong kini kisnem kebalalek. Kalau airu ia kejaka kabahe kumbasau sanakar sya ka sorkar sya ka Riboy district na kabanta bantay ya kaneka office jong ka administrative unit idon ang ne ki dokumen idon ki kisla kibala isi syalut baro nadu ka arp sau tarik dung September sya jar kendai spa kendai putra nadu kaneka snem mental jan poi kuma arp lai snem ye kabakane ka administrative unit kalayo ia kene jaka Andre hadu menta kene kampat ulong teng ia kene ka administrative unit hakisnem ki bamanchwa nungkong la petri kam ya kanang ne napo kana para hadin katu kene snem la ra ka sha tarkma but hadin katu kene snem namar ka jingjingai let's say ki officer ki wanra piang ia kene kar petri kam napo DC office Haunu senam arajar tak kendai, kari Bogor bar kalau ujor ya kena kajing trekam napo office DC office, bat nakal yang jongi kum kari Bogor bar nilai kendu ya DC nilai ya keren ya ka, bahkan ne ke office kam day banlong nang nena nungpo DC office, kendai ke day ban function ha patar kema. Te kajingnya nanti jong kena ke administrative unit, kalau long hadu live was di senam. Nio district haus nem ar ciajar kendai sepak kendai tua. Lais nem cuang ngelayo ya keneka administrative unit haka por bangdang don haka civil subdivision. Te ladangi anu jor ya kini kini ki administrative unit kiwi subdivision haka jela ka dumi ka batar kema lalong overdue. Lalong kala day palat ban upgrade ya ka sa civil subdivision. Jadi nak tak tahu hadin jong kanya yok sungo jungi kumalaong dau presiden ni pau yak jong sungo yak sarkar kalau don jikit kri ban ai district ban upgrade ia ka mairang subdivision syakat district ni pau kanya sungo kemen ban haga juga por ka sarkar kam dei pada ban klet yangi kum ka Riboy district bakin upgrade no ya ka atakma administrative unit syakat civil subdivision ini lagi poin kiba mangi hakane kesini nilai kendu katu kenengot bat nilai jumur man ai ya kene kakubo sepi kepada kema ya ke administrative unit keladai gejing pensuk ba upat ba nang sunong jogi tan uniajan bat ke sarkar karena ini kidau ki bom lak kia kumbala ong do general secretary baki officer na ke district administration kimla bat poi situ baniajan bat upat ba bat kapor kala jalan pelat dia yang kata kadau kumbaga sarkar kalau kena region ti siya mairang ban ketiw yung civil subdivision sa district level ni na Riboy Dorbar da kaway kasur ni ut siya ka sarkar ba kanpe lang ikikod sa Riboy ban upgrade no ya kane ka administrative unit siya ka civil subdivision